Aduh, bagaimana ini ya? Nenek sekarat lagi di rumah sakit gara-gara penyakit jantung. Gua mau orang sate jadi apa bae lagi. Apa gua ke rumah Padang kali ya? Dia punya channel buat donor jantung ini. Aduh, begitu dah. Dang. Kenapa sih lu? Kenapa ngomongin? Ngagetin gue lagi tidur. Onen, neman di rumah sakit gua mah. Alah lu. Ngapa sih nengin paling sakit pano tuh. Udah, gua orang penyakit jantung lagi sekarat gua mah. Lah buset, sakit jantung. Iya, lu kira-kira punya orang channel buat donor jantung? Ntar dulu. Kemarin mah ada katanya mau donor jantung orang. Kamu Bener beneran nih. Sakit jantung? Iya, jangan lama-lama. Gimana kira-kira kita samperin ya? Ayo, banyak di sana orang mau donor jantung mah. Beneran lu? Iya, kemarin katanya mau ngasih jantung dia. Udah ya, buru lari atuh, buru. Ayo, ntar dulu abah. Oh, lu ah. Lama banget. Ngomong apa dah lama tuh ini sih. Iya, aja mau nyeri jantung ge. Lagi jauh banget atuh kan ini. Oh, no, dikit lagi, tenang ya lu mah. Bukan apa-apa, mah bocah impos udah pakai jidat. Lagian atau bocah teh udah susah nyusahin orang lagi ah. Ada orang ini lu jantung. Oh, udah ngantuk nih lelungu. Alah. Banyak kan ya. Udah buru buru buru. Lagi ini ke kebun nih, Madang. Kamu mau kemana lagi nyari jantung? Wah, aki-aki kali ya, yang di sini kali macul mau didonorin jantungnya. Lah kaki sehat lu kudu donorin jantungnya. Lah, itu jantung siapa ini? No, jantungnya no. Ujo busak itu mah jantung pisang, Dang. Emang jantung apa lu nyarinya? Jantung orang. Lu menain lagi sekarat ini bocah. Aduh, gua mah gering manten. Kan sama gue bang buat nengin mah udah tayakin sono. Bener.